Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahajeng semeng alit-alit sareng sami. Selamat pagi anak-anakku semuanya. Punapi gatra rahina mangkin? Apa kabar hari ini anak-anak? Dumugi kenak-kenak tur becik-becik. Mudah-mudahan selalu dalam keadaan sehat-sehat dan baik-baik nggih. Rahina mangkin Bu Elin jagi nyarcayang indik raos alus angga sarira, anak-anak. Raos alus angga sarira, raos alus nika artinya bahasa halus, angga sarira nika adalah anggota tubuh nggih. Baik anak-anak, rahina mangkin khusus Bu Elin akan menjelaskan utawi nyarcayang nggih, indik angga sarira saking duur niki, saking sirah ngantos ke niki baong. Nggih. Kawitin, mangkin kawitin ring angga sarira sane paling duur niki, paling atas nggih. Niki kepala, bahasa Indonesianya kepala, kemudian bahasa Balinya adalah sirah. Sirah bahasa halusnya adalah prabu, anak-anak. Kemudian niki gidat, gidat niki sama dengan dahi bahasa Indonesianya, bahasa halusnya adalah lelata. Kemudian niki kuping, kuping niki telinga bahasa Indonesianya, bahasa halusnya adalah karna. Lantur mangkin alis. Alis bahasa Indonesianya alis, kemudian bahasa halusnya rarik. Lantur mangkin niki sane anggon ningalin, yang dipakai untuk melihat, paningalan. Paningalan nika bahasa Indonesianya mata. Mata niki bahasa halusnya panyingakan utawi panyuryanan. Nggih. Ampun kenten, nglantur mangkin niki pipi. Pipi niki bahasa Indonesianya pipi, bahasa halusnya pangarasan. Nglantur niki irung, hidung. Niki hidung, bahasa Indonesia hidung, bahasa Balinya adalah cunguh, bahasa halusnya irung. Nglantur malih niki bibih. Niki bibih sane merah niki bibih. Bahasa Indonesianya bibir, bahasa halusnya lambe. Niki gigi, bahasa Indonesia gigi, bahasa Balinya gigi, bahasa halusnya untu. Nglantur mangkin niki dagu, bahasa Indonesianya dagu, bahasa Balinya, bahasa Bali biasa adalah jagut. Bahasa halusnya adalah lelentek, lelentek. Nggih. Kemudian sane kaping untat niki, niki baong. Baong niki leher. Leher bahasa halusnya kanta. Sapunika dumun anak-anak, alit-alit sareng sami, dumugi ring galah sane siosan, iraga pacang kacunduk malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.